Bomo hai wngwi tamoni bagwi obo hai wnglaikha sir? Bo ano Tipra Motha khaio rok hinwi sao ta. Ang hai phano Tipra Motha khaio ba khaio. Hai phano bono ang borok khai do Jonojati Morcha ni borok. Member o tongo ta borok chini Majlispur ni. Ang bono kunu hingsa bo khaiya, kunu ninda bo khaiya. Hwnkhe bo ano sao. Kwbangma sal romwi no bo ano silai rok tukhai kogwi bwthar kheno nwng khe bo tamo nayok da, South India ni nayok da, Bollywood ni nayok da, omo hai rok khe sao. Hwnkhe ang hai phano khao naya. Hwnkhe tini bini bwta ano ringhoro, yachar khainai bongni nukhungo phaigra di hinwi. Thangkha ang, thangmani bisingo bo chuwak nungwi phaikha, o je ano bunai. Hwnkhe thangmani bisingo bo ano chuwak bini bwta bai nungwi tongmang tongmang jorao ano da rok, mane da rok khe khaiya, mane emon khaiwi bunani humki sumki rwkha, bini dara mana khai phano, bini bachwi mana khai phano, bini kaka, bini ama, bini dara mana khai phano se mani ya. Ang loge loge phai phaikha, obo man sonman thanai kha. Obo khoroksa Tiprasa ni bumung no phalwi chanai borok wngkha na hinwi ang uansukha, ang loge loge phaikha. Hwnkhe phainai hwnkhe ang nogo phaikha, ani ang nogo phaikha hwnkhe dogano thangkha ang cha nungna hinwi, ani loge chwrai masa tongo, ani chwrai rok. Hwnkhe ang Bo jagani dogano thangmani abo? Chini NIT Krishna Kakrapara dogano thangmani. Nini koito somoi rok wngkha na? 6ta, 6:30, 7ta omo hai jora rogo. Hwnkhe ang cha nungna hinwi thangmani jorao bo ano ang bai tongo dophano, mane bini chuwak nesani jurang waijamani paiya phano phaima tongo ta ang. Hai phano ano ang bai tongo, last o ano buna bagwi chair tisao. Je nono jurang waijanai sabo? Manoj Debbarma, bo hwnkhe Jonojati Morcha ni member khoroksa. Khorok bwswk tongo nono bunai? Jonojati Morcha ni kok khoroksa no tongo member. Mane nono buthwi koi jono borok tongo logi o? Khoroksa no bo. Bo khoroksa Ang saimali ang achugwi tong phuru. Tam tamo bai bukha nono? Ha? Tam tamo manwi bai bukha? Bo ano puila chapur bai surka. Boro, boro surka? Oro surka, hwnkhe oro surka, hwnkhe ani yesi rana naikha. Bo yesi? Iko yesi rana naikha, hwnkhe ano sula naimano suli male ang haikhe yak kati tha. Katimani bisingo phano hwnkhe ano oro raimya ba last o khe latha bai bukha iko, tabuk phano yak rok wngjak. Hwnkhe o jaga rogo bukha bo latha swbaini ano, ang hai phano injured lai thangkha, hwnkhe ani palrokno ang phone, mane last o ang sichawi phone khaikha, hwnkhe loge loge ani palrok phaini ano sochaina phaikha. Erpore patima jaga police rokno khobor da rwjakha? Patima thaio ang khobor rwkha chini Jirania PS. Ta thangkha police rok? Police rok thangkha. Thangmani yagulo tamo wngkha? Borok sabo obo romnai ebong investigation khainai, obo hai rok kok sao. Ta khe nwng bo jaga sokwi? Ang tabuk kherang bar sak hamya, sak naimani nogo. Nini bumung khe? Ani bumung khe Biswajit Debbarma. Kami? Kami khe Krishna Kakrapara. Nini post ade? Emne sinimung khe tamo bisi bak public jono wngkha lukurok sinimung mane? Ang kaisa dophani samung khai tongo ebong chini Tiprasa thansani marini bisingtwi samung khai tongo. Ang khoroksa Sikla Mothani YTF ni Vice President, chini 10 nong. Je patient sokphaimani abo khe bomo hai condition sokphaikha ba bomo hai tabuk bini condition? Emne patient ni je logi phainai samani rokni statement ni hoite to, bo physical assault khaijakha. Abo nugwi bo mankha, kwbangma jagano borok dukhu manjak bo tongo, thwi sunurjak bo tongo. According to patient statement, amtwi bo khwnao that jakurok bo yokhakna naikha, sukakna naikha hinwi. Abo wngkha tongo, mark tongo, phikung ukologo kaisa tongo, tei gwdna mura kinaro kaisa tongo. Hwnkhe patient ni bwkha rogo usta rok rijak ma phu. Emne oko khaklap to, bekreng rok to, oko kwpal kaham, kunu wngjak liya. Tobo phano kisa khaklap sajagwi tongo, problem tongo abo. Abo X-ray tex-ray rok khlaiwi bokhorogo bo oko rok rijak kha bo, punch rok rijak kha bo, aboni bagwi chwng to oko CT scan khainani bagwi oko ma rwo ta. Refer ma oko ma khlainai. CT scan rok khlaiwi, X-ray rok khlaiwi, yakung rok bo dukhu manjak kha bo. Abo rok X-ray tex-ray khaiya sa, chwng abo rok tabuk se jora twi, amse kunu sai mansukya kho ta. Je chakurokni mark tongo, mane abo wngkha khe major injury da kwlaina bo? Emne Abrasion simi hwnkhe chwng abono chini medical field o hwnkhe abo swk major wngliya. But abo kaisa attempt to murder case no kwlaio ta, chakuk rok bai attack khaio hwnkhe, so omo kaisa major case no, tobo phano patient ni kunu khoti wngya wngma bagwi chwng rugi no khe major hinwi khobya kho ta tabuk se jora. Hwnkhe tabuk rugi no hwnkhe kuno jaga refer rok da khaina bo jaga? Emne chini Khumulwng to chwng CT scan rok khlainani kunu omo hai wngya khu. Chwng to wngkha refer khlainani muchungo, refer khlai mankha ba chao, ani bagwi chwng to refer no khlaikha. Kunu tabuk swk patient kaham phano atka bokhorok rok dukhu mankhe tamo wng thang, tamo wng thang abo to saimanya wngkha ba chwng X-ray rok, CT scan rok khlai nai mankhe aboni bagwi refer khlaio ta chwng khe. Hwnkhe tabuk khe patient o jaga no admit khaijak? Patient to thangna mungjaya, tabuk hor hinwi thangna mungjaya. Tei omo hai problem rok wngwi nai thangna mungjaya ta, ani bagwi chwng patient ni hoite sign tain rok nawi mane refer thangya hinwi tini salsa tongwi khwna thanani kok ta borok. Patient ni mung khe? Patient ni mung khe Biswajit Debbarma. Boyos? Boyos to samani 27 hinwi sao ta. Kami hwnkhe bo jaga? Kami hwnkhe Krishna Kobra Para ho. Emni koita somoi rok admit wngkha? Admit khlaikha 8ta o, oro 8ta phai sok phaio. Hwnkhe 8ta o no wngkha. Hwnkhe patimung patima khe 6ta rogo hinwi, 6:40 rogo hinwi sajak mani ta. Sir ni mung khe? Ani mung khe Doctor Kishan Debbarma. Okay. Belai belai hambai chini media friends rokno o sanja rogo chwng bai phaiwi kwrwngmani bagwi. Tini chini Modishpur constituency o eba chini Bisrambari ADC village amchaio kami hinkhe Krishna Kobra Para hinjago. Chini Modishpur nino YTF ni kaisa warriors mwchang eba borom gwnang Biswajit Debbarma, bo Modishpur YTF ni Vice President. Bono tini sanja jorao anumanik 7ta dige BJP khainai bodolni khoroksa Jonojati Morchani kaisa mafia hinwi hinjago. Bini mung hinkhe Manoj Debbarma. Tini bo nogo haino tongphuru, haino ereng ereng nogo phaiwi kok sitra sawi bono assault khaikha ba harassment khaikha. Aboni pore bo sarik sanja jorao taisa local bazaro thangwi bazar hati khaiwi nogo kiphilphuru hwnkhe bono taisa haino hai kok sitra sawi haino hai ereng ereng bono butok khaikha, sikri sokoro khaikha, hwnkhe bono manwi kubuk bai bono attempt to murder khaina naikha, plus bini attempt to murder khaina naimani bisingtwi bo katiwi bo bini sakno samolokha. Aboni bisingo phano bo sago dukhu mankha, bini yak kaisa debra dige mane chototwi wngkha. Aboni bagwi chwng chini Tipra Motha pokho hoite eba chini Modishpur pokho hoite chwng o jinisno chwng belai kheno chwng selengo, tei obono chwng mane protirod khaio. Omo hai tong kwchang tongmani bisingtwi tangwi borok omo hai khe borok omo hai khe khainani nang. Agami dino jodi BJP Jonojati Morcha no ang tini amni songni media ni pokho hoite ang kok kwrak khe sana muchungo je omo hai jodi bondo khaiya hwnkhe agami dinni bagwi chini Tipra Mothani warriors rokbo haino nogo achugwi tongglak, oboni borok protipholon manai. Aswk. Tabuk je obo hai khe choprojakmani, abono hinkhe tamo bebosta khaijaknai? Chwng tabuk orono hoite chwng thangwi chwng direct chini Jirania PS o chwng je ghotona khainai, je jorito tongnai Manoj Debbarmani mungtwi chwng FIR khainai. FIR khaimani bisingtwi police prosason jodi legal babe bono jodi, tam sanai ain motabek kuno action haiya hwnkhe chwng agami dinni bagwi chwng kotor kwrak chwng choba khainai.